woman. Þetta er eitthvað hjúnt sem hún er eitthvað. Já, úi. Gá. Gá, gana, tjöng. Það er að fara að geta hrögg. Nei. Það var að geta hrögg. Ó! Það var að geta hrögg. Hvernig hrögg neyri það? Ég veit það ekki. Þetta til. Sjöna það, það er hrögg. Sjöna andan það. Er þetta ekki armar hérna? Ég veit það, er það ekki armar það? Það var að geta arma. Úi. Við skoðum þetta. Þetta hér er líka, við byrjum varum að væginn eða? Úi. Fyrir maður hérna undir eitthvað, er ekki eitthvað hérna? Jújú. Fyllt að beiti. Þetta er viðbúrslega. Fyllt að beiti hérna maður. Fyllt að beiti. Já. Hanna ráðu við restinn á hrognum. Votta. Hvernig getur það að vera enn lifandi? Þetta er eitthvað dauð ekki. Þegar kasta hann úti. Nei! Það er innir því. Gáttar lifir. Hann sindir. What the hell? Hann sindir. Let's go, wow! Við. Og látum sökva. Það er hér. Það er marga tegundir. Það er eitthvað smá, sko. Það er hann nú bara að dorma í þetta. Hvað? Hérna ekki mér í byrja. Þetta er hérna, sárin er besta beitan. Sjá, risa áksiskip. Er það olíuskip það? Ég veit það ekki, hvernig skip er það? Þau getur endur að senda skil á búinn. Ég veit ekki hvernig, hvort það sé olíuskip, saltskip eða bara það. Já, það er bara fiskiskip. Þetta er ekki íslenskt. This is not Iceland. Þetta er ekki íslenskt. Ha, þú erum þá smók. What could I do no more? Já, hver er það? Ertu með hann? Ertu með hann? Báta fyrir alltaf fylgdalið. Þetta er bara elta. Ég held svo þessi er lík, þessi er Íslandi. Hann er með hann! Já, hvernig fiskur heldur þetta sé? Sandkóli. Sandkóli? Já. Lítur á þeirra. Langar þetta ekki til sandkóli á það? Þetta eru kannski frá að verða sami fiskurinn. Hann er stúr. Leif við svo lífann. Robert. Býttu. Vata, ég get ekki tekið meira. Sjáðu bara. Jú, þetta er að sé að vara við hana. Eða sáðu það kannski? Það er með vídeoið þá sá að vara við hana. Shit, hvað er þetta? Er hann eitthvað svona kóklifta? Nei, ég búið að losa sko bara erfa. Og við býðum.
Icelandic very good land. Fishing. Yeah, Icelandic very very good land. Sjö, þetta var sandkóli sem við veitum að náðan. Sjö, sandkóli. Sandkóli like me, I like sandkóli. Hann er rosalega góður á bræði. Hvað gerist ef ég gerist? Þetta er fisk. Jö. Já. Sjáu þetta kvikindi. Hann veit hann. If you will come here find you. No, I gonna say that. Sko. If you are come to Iceland. Iceland. Já. Ok. Go on Iceland and come to Iceland. Come here in Grindavík. And see this beautiful ugly sea. Ugly. Sandkóla heldur en ekkert. Sandkóla, kúka hann á því. Það kemur út. Ekkert, jæja. Þetta sé bara hann að segja helviti sinni á YouTube, Robert. Já, farðu, ha, stopp. Svona, hann ætlar að sleppa þessu sandkóla. Ég er búin að sleppa þeim öllu. Hann er búin að sleppa öllum fiskunum okkur. Það er svindl. Þessi ætlar að herma. Hermi, krakka. Nei, það kemur annar.